senantiasa mengikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyatu Nabitta alena diutusu supaya apa? Alena diutusu cappu manengki to mateppe'e. Pole tegaki idi? Innalillah. Poleki Puang Allah Ta'ala. Nalosiki napatimai Puang Allah Ta'ala, jadi kammani salalaki. De'to nawedding makkeda iko to aga ko, nasaya asli aga ko, iko nasa asli, aga ya, asli Wajika, to asli Wajika, to asli to Boneka. Jadi to asli Bone nasaba tempat asal kita innalillah. Dunia ini hanya tempat sementara. Cina dibawa, saya kata, anak 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, ya, iyaro, timattulili, iyaro, lewat dari 100 tahun, kurang dunia. Oleh karena itu, akkacoeki tu Nabitta. Meskipun Rasulullah maladde mitaki tama suruga, "Kullu ummati yadkhuluna fil jannah," sininna ummatku tama maneng suruga, "illa man aba," kecuali yang tidak mau. Makkeda sahabat, "Engka tau male, ummatta de namelo tama suruga, engka tau de namelo tama suruga." Makkeda, "Minta engka tu, niga iyaro?" "Faman ata'ani dakhalal jannah," nigi-nigi makkacoeki iyya, tama di suruga. "Faman asani faqad aba," nigi-nigi lesse de nakkacoeki iyya, faqad aba, berarti orang itu tidak masuk surga. Oh, Ibu? Oh, Ibu? Mau masuk surga tidak? Betul? Oh, Ibu? Mau kita masuk surga? Lo niga? Makinna ni aku gue. Pasal mau ditawa aku gue. Jadi, akkacoeki Nabitta. Apa akhlak Nabi yang paling simpel yang harus kita ikuti, Bapak Ibu sekalian? Iyaro Nabitta, seperti yang dipaparkan tadi oleh Bu Camat, iyaro Nabitta malabo. Malabo. Makanya Bu Camat enre makkeda, kalau mau bersedekah, nauji, wah, sisa pun saya sosok. Allah tidak melihat besar kecilnya sedekah kita. Tapi Allah melihat hati kita ikhlas tidak. Ba, iyatu yasengnge keikhlasan kepada harta itu luar biasa itu. Beda tuh. Ye ku masalah lino sibawa masalah akhirat. Ku masalah lino biasanna tauwe makanti ladde, mabessa, pesugina. Tapi kalau masalah akhirat, biasa ladde tu makuku pessu. Pura sina sele, na sele masi. Pura sina pile, na pile masi. Ku akhirat, tapi ku lino, de gaga. De napikkiri. Contoh, pernah satu ketika saya, warga kurang ada mana? Mana ke sini itu? Itu kemarin tuh. Itu kan ini, itu tembusan lah. Saya lewat di situ dari takziah. Tiba-tiba jalanan macet. Oh, tappa macet lalungnge. Makkadaka, "Aga kuro pada ke macet, namu jalanangnge tapi tak penutup." Oh, saya dekat-dekat, ternyata di situ, wangkalinga di musik. Apa kata elektrokor. Jadi antri ni ro, rami ni ero. Pada saat tokka makkada, "Aga we?" Gilikka mita iyaro, koro, anu ero acara. Lah. Kani koro artisna. Iya, apa, madama-dama mana masa-masa apa. Nampa iya selarana, dega-dega ganteng. Wih, cedde kalalo, Pak. Oh, magatti ka Bapak. Magatti ka Bapak puasa, magatti Bapak, magatti Bapak Yesus. Apa engka mo acara mappakkoro tu mari. Siaga na jam te mappakkoro. Sengaja ka itu, bersih maka apa mappakkoro. Iya kan rasa pakata deh. Pakata. Aga pucak-pucak, kaka. Mega tu mega artisna iya tu rasa malolo-loloe, masa-masa masere tu. Iya mega mau jelata tau bangsana saya tu minimal 10 juta itu kamu. Mau buat sama. Itu mana artisna itu ya jarang itu. Paling tidak itu 250 sih itu. Nah, 10, 10. Sama. Mega juga engka maja, aja ya, no. Pak, titis salon, taro agama dan segala macam. Kamu baik suri, Bang. Siaga dicella 10 juta kira-kira? Hah? Siapa, berapa uang merah? Weh, Bu, berapa uang merah itu? 100. 100. 100 ya, cella. Pas jam 1 tengah malam, memang punggawana. Pangaji, selesai acara, loni bergeser naseng anak'e. Wah, terima kasih, Nak. Napoti kantongna, amplop berapa? Siaga? 10 juta. 100 jaccella, nassorongeng, tabe nadi, tapake mabbarakka. Aga mabbarakka? Nasangi poppa mi kita tahu itu. Apalagi engka tona makkeda, "Eh, Puang Haji, dega pada bateta ape acara maneng ka naseng ega tau." Weh, hebat noto. Puas tongeng ki naseng kita masuk rakocok. Nasa alhamdulillah. Botti pi matti ero 2000 nololoi, wah, yasina mo tu, wah, wah, ngaji to, oke. Dero missengi, ipatirangi. Ipatirang dosa jadi sampai galena. Berapa orang yang berbuat maksiat pada malam hari itu? Engka tawarang pernah. Coba. Nasoro tomi dina 10 juta. Degaga sara-sarana kita, tapi di tapakala barakka. Sisenna mabbarasanjiwi, Betta imang, jaja to imang nakko ita, pakkolo. Betta imang, Pak Imam to kan. Disapa tu bagus. Tapi naseng foto makan imam tu deh. Betta imang, iye. Coba ki mabbarasanji mulai. Acara saya lo di pura di anu, jelo ki mabbarasanji. Siaga nasa 10 anggota. Tegi pole nasa cappa kappo iya. Sanda jokka ni la, makkeda ni ero. Makan mene na imang. Ni ammoje no je tanda pakka ni bisa mammotoro. Gua ngapa si kemarin ammoje no. Oli baba ni la bukti. Itu kan bukti gue. Degaga ni, yang penting lu kapala jaja Nurdin ini. Nurdin apa je? Nasa Nurdin, tega kira nasa kakak pak kelake Pak Imam. Nasa tega mo cinna mantara jokka mabbarasanji kapang sopa. Matu pinasa Nurdin, ulesuki, welliangeng ko bensin 2 liter. Nah, jancinna Imam. Jokka daro kasi, igande apa-apa mani sibawanna ro mabbarasanji ni. Tangasso mabbarasanji pura loro, pappada denre pella. Sallallahu alaihi wasallam. Kapaci wajinna mau bicara. Tega ki paseng, engka maneng pake sabbi pae to, ini na penre. Napatuju maneng iyaro artisna sabbi. Iyaro patirangi dosa. Kahe patirangi deceng ini melo doangi. Kena jampangi. Mapella maneng kasi. Tapi bukan itu menjadi masalah. Iyaro sabbi patarirangi atitta kasi pabbarasanji. Lembuna nyawana sibici-bici ku mau ritta maressa telinga. Makkedana, jokka ko massapireng jasseratue. Makkedana, aku jasse aku musapireng mak sejak 20 sebbu siba 10 sebbu. Wah, 20 sebbu, 10 sebbu. Nalenni Bu Imam 20 sebbu. Anggota 10 sebbu. Natingkani kasi makkeda ewa kasi. Tawaleng tapabbarakkaki kasi do'na tengkuhe. Makkeda maneng anggotana, "Amin, amin." Illu doangi, Pak. kafe, monyo. Naparikanto, naparikanto Pu Imang. Cilleng mani pura, ita Pu Imang. Naturunna pusa Pu Imang. Ba, cilleng ko ceppu. Magi naturunna pusa, nengngarangi jancina Pu Nurdin. 2 liter bensin. Tappa makkaru nasare, mattompo kanna sebbu. Mattompo kanna sebbu, iya, Pak. 2 liter berarti dua sebbu, tellu sebbu. Berarti 2 liter, 26 sebbu, nah, ini 20 ceppu. Awe, kasih. Mending, kasih. Bare-bare mending, berapa persen mending? Lah, tette sisala suami. Tattamba sarang Pu Imang, makkeda baru ni. Iya, tapi ceddi nak malaga. Ini lu ganti. Tojokkan, ai. Pede motor lari, lari ke Aminah, nak bola. Itu ke Aminah, gue. Tiga kali. Makkeda, "Pu Imang, Pu Imang." Aga sih, barakkana, barakkana. Aga barakka si utti. Oh, uttinna si sampai di oto. Iyaro nalari lokka-lokka, no, barakka, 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 makkokkoki. Batena pakkuroi pangulunna agama. Na iya tu imangnge seandainya de'ga timbang ku masiji nata, musti no baca lalu pengalatan tu kampung. Nangkana itu imangnge timbang ku masiji, pimpin berjamaah, sehingga tambah balawa itu baca le, wedding itu di kampung. Ne tona tiji tu de makkada, ya tona tu rupa tau ku masalah agama, mana karakter, tapi ku masalah lino, makanti. Puraga memang kursus bahasa Inggris, taruh 50. Siuleng, siminggu bawang selesai maneng. Pura tokka mebbu TPA, anak mangaji, lima ceppu, lima ceppu, manungka 30. Ita memang digareke agama. Makojo memang imangi mapa. Pak, dua tu makojo biasa ke kampung, imangi sibawa guru TPA. Ku cara yang dia mana kalau gratis, apa je gratis dah. Loko renang. Digora-gora di loko pagaratis, tapi matu makan manungga, nah, tak tahu, mula pada itu matoto. Wah, di gua kecil itu matoto semangat, Pak Ustaz. Ya, mana nasa di lima sepuluh, lima sepuluh itu tuh. Di mana aja anakku tahu, udah rumah aja. Megang pengali pulsa, pengali darah. Kita tidak heran kenapa ini persoalan akhirat. Ye ku di seratu sebbu ipatimbang, masiri pesui Bapak Ibu sekalian. Oe, ku sibawa ki sibawatta. Tama ki model mappalanna masiri ki pesu jatuh seratu sebbu. Kenapa? Kecil. Tapi sisenna tama ki masiji, mana taloppo bae udah seratu. Betul tidak? Betul. Ye ku ikoti makke denre macella, apa pasilaki. Tapi sapu baru taruh. Nangka manu, magasanna, onyo-onyo, talebbi-lebbi, dua ceppu. Taruh dua sebbu, ku bale-bale ko. Taruh dua sebbu, ku ikhlas maki. Iyana tu matu di dua sebbu, tawedding jaji, iyana tu renre tu matu, tahu seberapa sih Allah Ta'ala. Maka nini ro renre kira tahu suruh ega para nak mencuro. Ternyata di dua sebbu. Itu dia pengangka ente itu di dua sebbu, Pak, anak-anak mega tu. Dari mana kita disuruh ke belakang. Jangan dimuliakan oleh Allah. Jadi Rasulullah mengajarkan kepada kita tentang arti bersedekah. Di mana mega, yang penting bisa menyenangkan hatinya orang. Jangan dimuliakan oleh Allah. Yang kedua terakhir. Pak mega Nabitta, mette suaja di. Dena mariga. Ye ku engka dua engka tellu mopa di manggupi, tapi ku engka wetu di mappakkoro mesa dua dua ye. Iya. Rasulullah mengajarkan kepada kita apalagi arti berkeluarga, Bapak Ibu sekalian. Itu Nabitta di dalam masa kehidupannya, pura maneng nola kehidupannya. Nabitta pura sogi. Benena sogi, Pak. Padahal namanya Khadijah. Yaitu Khadijah itu kekayaannya di kota Makkah pada saat itu, yaitu boleh 20 kecamatan, 23 kecamatan. Nagappi asetna Khadijah. Coba, sogina ro Khadijah. Nabi pernah hidup sederhana. Nabi pernah hidup dalam keadaan kekurangan. Tapi prinsip Rasulullah di dalam berkeluarga itu sama. Sama di waktu kaya, sama di waktu sederhana, sama di waktu dalam keadaan kekurangan. Aga iyaro, baiti jannati. Rumahku adalah surga. Kenapa? Kedua orang ini, istri dan suami, mengerti nisseng benena, nisseng lakkena. Makanya tu ini berkeluarga asal nisseng lakketta, nisseng beneta, tidak masalah. Bagaimana cara tahu? Banyak riwayat. Pak, dalam riwayat itu dikatakan, kalau laki-laki masuk surga, dijanjikan oleh Allah apa? Apa kira-kira? Tama suruga urane aga kira-kira janji Allah Ta'ala? Bidadari. Ko bidadari. Makkunrai to? Berarti intinya itu urane napuji ladde tu makkunrai. Ya. Makanya jangan heran laki-laki rela habis isi dompetnya demi perempuan. Jangan heran laki-laki rela dipecat. Padahal to jujur. Tapi karena mungkin istrinya, atau mungkin karena teman wanitanya, dia rela korupsi demi itu. Magi, namuji ladde teman, pergi. Sebaliknya, yekku tama suruga makkunrai, aga dijanji Puang Allah Ta'ala? Apa? Tu, tanya bidadari, tapi perhiasan. Jadi pahami ya, urane, pappojinna tu makkunrai perhiasan. Makkunrai, pahami makkeda pappojinna urane adalah makkunrai. Jadi ko melo sidekka lakketta, jangan ditolak. Pak, bisa tu makkeda kasi, memang makkunrai tolak pappojinna. Sebaliknya, ku perempuan minta dibelikan emas, berusaha. Makanya tu urane ku kappile tengi mupoji makkunrai, iya orang pernah tanpa paganti, nasadiki makkunrai, tapi makkunrai. Iya ku makkunrai, sikile mappile, tengi wedding mupile urane nennia orang pernah, sebaliknya orang pernah. Bapakna, loka menre Makassar. Siaga esso, siminggu sama, siminggu masih. Nampi siwenni la benena ku Makassar, maddemuku di Tongkoe, mana pamnya besok. Nasi nampi iya siwenni sa. Wah, mudani, de alena mappempe menre Makassar. Mappempe menre Makassar, bosi-bosi de gaga murusu. Yang penting boleh mala sidekka. Mappacudi lisu. Ye kurang makkeda mana, oka menre Makassar. Siaga tana 2 minggu, fe, wasa toja siuleng. Taromokko di balanca. Nah, taromokko di balanca. Asal kami di balanca, taro de, orang musim ngeriak. De urus kok. Itu makna itu. Makanya ku magelli urane, magampang dalam rumah tangga itu pappada Nabitta. Baiti jannati, Pak, ku magelli Nabitta, engka aruna Nabitta mama to, ko mancaji. Oh, kasih-kasih. Takkanna makkeda bapakna. Oh, bapakna. Huh. Ayo, berarti. Loki kalau kata, kata. Berarti enggak masalah. Appikkiriki kere, makkeda wenninna Juma, puraga ijanci. Na de nakajajang. Bapakna loki no pasae, loki no dare, dare, dare. Nah, berarti ya, ada kesimpulan kalau macai. Magampang, iyaro napuji iyaro urane makkunrai. Tappatikkangi jarinna. Ureppungi mulai attama kamarae, ututu'i. Marica gambarna massu, tappacawa-cawa. Loki jokka kantor itu, Pak, Pak, lo kantor ya, mana Cina matu. Aku tuh beli kiku lesu, Kak. Wih, tappa pakai galu-galu. Magi, ya renni, sedekah pappojinna. Sebaliknya, perempuan kalau marah ngambek, akkita tokki. Paccenne to, akkaletta urane, aga mau makkunrai. Aja lalo mulikkeng jarinna mulai attama kamarae. De tanda bangun-bangun. Aga natekkeng, nanakatani iya nakkeppungeng. Aga jarinna malampe kampung iya nakkagai. De manrasa-rasa ko. Tapi caranya bagaimana? Apa namanya? Tappatikkangi jarinna, usalikkingi. Upenre motor makkeda sa. Ipati menre kota, ipattama toko emasna di Ambo. Makkeda, mana siaga garang. Iya ga paramatanne, iyarega iya balong paramatanne biccu-biccu e. Iya ga moro ballongnge, iya ga moro ku jari e, temmakkeda te, Bapak. Selesai si, selesai masalah, gaga. Taccina mi masalah mage. Laki-laki dan perempuan saling mengerti. Apakah Nabi tidak punya masalah? Ada. Tapi magatti mappahang Nabitta. Magatti mappahang Nabi, sehingga iya masalah ini marompo. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi biasa tau engka urane mappakere-kere kudi. Baik, Bu? Biasa engka urane mappakere-kere. Oh, biasa lah. Tapi itu kami takut. Kau gaga. Loi makessing anrena, nekia makuttu pessu. Lo mappasiwa tapi de gaga jadi napessu. Magi engka manenni nataro dompe'na. Ya, tapi zero. Alena tapi maneng gajinna, awo iyana kurang apa-apa. Papparengngerangngi, Bapak, itu napparakka gaji engka manenni, parakka maneng dompe'ta ni baca mabbere. Karena prinsip agama, duina urane, duina to makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Cocok ni? Cocok ni, ro? Saya ulangi. Duina urane, duina to makkunraie. Duina makkunraie, duina mato. Cocok ni? Bapak, cocok ni? Iya. Aku memang cerita, makanya tuh Dena marigaga engka-engka lakkai makeddi masekke marekke, perempuan istri boleh wedding nenno duina lakkaina. Wedding. Wedding nenno, agama bolehkan. Tapi, ada tapina. Ada tapina yang bisa kita belajari hari ini. Dena wedding makkeda takkala moi. Dena wedding takkala moi. Yang bisa kita belajari hari itu, pappasukku memang ni koro. Bali, bali, bali lompo. Lompo dua itu bukan mau tulu-tulungi. Akan dipasereki, akan dimunasungi. Coba-coba ke walengi kaju-kaju. Bani, boli, oh, bapakna. Jokkani manre, natikka nalo boe teppa. Bebelona. Wah, anre pae. Masih pae. Nana itu suruh wali-wali. Nadulu wajajuna. Kurang manre sarumanna. Nampana nasura-sura sutana sama kelurane. Maka kalau rame betul apa-apa, iya, nau. Pak, biasa memang tuh malurah aku yang iya, nau. Iya. Tapi laki-laki tidak boleh mencuri uang istrinya kalau istri tidak mau kasih uang. Itu penting, berdosa ki, maka tidak ada hak kita. Iya, mi kunarekki, nah, sedekah sana. Massidekka bedeta, bedeta ini. Nah, aku tuh prinsip agama. Jadi cocok di corona ini? Cocok di. Alhamdulillah. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau kafan. Tadi alhamdulillah, intinya adalah mari kita mengikuti akhlak Rasulullah, saling menghargai sesama. Seperti yang disampaikan tadi, maka mendekati pemilihan ini, jangan karena berbeda pilihan kita kemudian bercerai-berai. Simompeki mabbali bola berkeluarga dari itu ero dilanjutki. Tidak ada, pokoknya silahkan. Pura kota begini mau dibawa tega ki koro file, yang penting setelah itu selesai persoalan. Saya kira Bapak Ibu sekalian, inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan apa Puang Allah Ta'ala Ibu semua betul di mana. Insya Allah sedikit banyaknya kita istilahnya ada kita dapatkan pada kesempatan ini, mudah-mudahan berkah syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah mudah-mudahan ada berkahnya, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin, untuk menambah berkah acara kita pada hari ini, maka mari kita tutup acara kita ini dengan doa yang akan dipimpin oleh Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tellu Syattinge. Pada Bapak dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita bersama-sama bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon doa kepada-Nya, semoga kegiatan kita pada hari ini memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa mendapatkan keberkahan dari-Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa takhasyu'ana wa tamtashna ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ansurna fa innaka khairan nasirin. Waftah lana fa innaka khairal fatihin. Waghfir lana fa innaka khairal ghafirin. Warhamna fa innaka khairar rahimin. Warzuqna fa innaka khairar raziqin. Wahdina wa najjina minal qawmiz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, acara istirahat. Dengan berakhirnya acara istirahat, maka berakhirlah pula seluruh rangkaian acara kita pada hari ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.